The story we've read is a conversation between Umama that is described as a widow. There is no name attached to her, but the fact is we know she's a widow. The attraction to this story is because I realize that this family is going through what we all go through. This family has experienced death like many of us. The husband has passed on. These are the challenges that shake each and every one of us faith. I think we've spoken about faith throughout this week. That I'm sure you already know what faith is. But this family also, in Amashas, there are predators that are threatening the well-being of the family. People can identify that you are the one who did not pay. So, the experiences of this family are experiences of almost every one of us here. They are experiencing despair because when challenges of life hit you, you are called a moment of hopelessness. But the good thing about your mama is that in devotion in this household, I tell Uti Liza prophet, Uti, remember my husband, fear the Lord. Basa sikhumbu Thixo sike sibize nabangasekhona. Sithi Thixo wokhokho bethu. Sibiza uThixo because the moment of hopelessness is pushing us to that direction. So, simfumana ngokuloma methetha nomprofeti. Uthi, I have a problem. The pressure is from everywhere. But the response of the prophet is, what do you have? Ukuhlupheka okanye ukuswela makes you doubt nalona into ibe ngathi ayikho. Uvume ethi yindlu lona le nto endihleli kuyo because it does not live up to the standard that you were expecting. Uthi umama andinayo iphinde ibuye ingqondo ethi kukhona into endinayo a-jar of oil. But ingxaki kamama kukuba the problems that she is in versus what she has akayiboni i-relation kule nto. Amafutha azawundinceda ngantoni kule nto endikuyo? If I'm unemployed, uthi what do I have? The answer will be, I have nothing. But ngokwesi scripture kuyavakala uba kuyenzeka uba kanti le nto icelayo selunayo, into nayo awuyazi uba how effective it is and how useful it will be to you. So uthi ndinamafutha into endinayo. Bathi abahlaleki beBhayibhile akunawuba la mafutha ayingakanani because kwakungamafutha the anointing oil. And therefore, scientifically, you can think that it must be a small container there because it's just the olive oil for anointment. There is an interesting thing about this story. No one asks questions here. U-Elisha kathi angakanani la mafutha onawo. As soon as athi now, athi go borrow the vessels. Empty vessels. There's new translations that go borrow the jars.
akakawazi amafutha angakanani, kodwa go borrow. That's how faith works. Ulungisa imiphanda ungekayazi into ezawuthela emkhandeni. Asinikele abazalwane, masinikele with that faith yoba God, we are not asking any questions involved, but yes, your blessings are coming. Nantoni apha kunomnye bezathi ayindile 100 rand nyana, ayindile 20 rand nyana, kodwa uthi umprofeti gowubhoro into zokuthela ngoba inkulu into ezayo. Akabuzi umprofeti uba ingakanani le nto unayo, wazi ubungakanani balo uzawuthela i-oil. Greater is he who is with us than the one in the world. Sizawunikela bazalwane, sizawunikela. So akuna conversation ebuzwa noma makabuzwa uba sizoyenza ntoni imiphanda. But there is another element apha. Try to go borrow the vessels. Uthi don't just borrow the few. Akathi uyathethisana nabamelwane, niyavalana, uthi yakubo borrow the vessels. Uba ni in good terms or not, prophet. That means, bazalwane, as we give, there is a sense of humility. Ekufuneka sibe nayo. Ngoba nje babumama ezolila kumprofeti elile luthixo. Unikwa ngokuyitask ekufuneka ezenzile to receive the blessings. Kasilile luthixo, are we ready to do the due diligence? What if the instruction kathixo emva kokunikela kwabithi ambothetha nomuntu ongathethisani naye? Are you ready to obey? As you cry to God, are you ready to accept the prophetic instruction? Ngoba isengathi izotshanyela apha ecaweni. Okanye isengathi thatha leyo gqibela imali onayo uyinikele usecakwakho. Are you ready to accept that instruction? So xa singene emnikelweni bazalwane, masizithorise inhliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Sithi ngokusilungisa imiphanga esizakwamkela ngayo i-blessings, kodwa sithi take obedience kuNkulunkulu, siye kule ndawo asithuma kuyo ukuze zihle intsikelelo kulezi bethu. No, tell him the interesting part ke ngoku is that ilapha imiphanga nansi oil mhlawumbi ingangekhandela ikontena ye-oil umane egalela umama athi isusu zisenye agalele isuswe kuze enye uthe kugqibeleni izanayo kuthiwa isekho esele zonke zigcwele ngoku niyamazi uthixo lantwam i-oil. Into endothusa ngalokhu nqamla kwe-oil is because does this mean ubungakanani bentsikelelo yethu is depending on how far we're willing to go in preparing for that blessing? Because i-oil azange iphele, kuphele ii-containers zokuthela i-oil yanqamka i-oil. What you are crying for, kuthixo, ready to accept it. Prepare enough jars. Ngoba uba lo mama uboleke izinkalo, that means zinkalo ezawugcwala. Kodwa uboleke 20, zi-20 ezawugcwala. Your faith determines how much blessing you're going to get. So, ngoba the jars osanazo determine the amount of blessing ozoyifumana. Sihamba sonke labekile manje nidipressa nje enkosi sizawuya emnikelweni bazalwane. So yanqamka i-oil ma
masizemnikelweni bazalwane masazi intoba our faith will determine how much we get. Our faith will determine how much we get. Uba ngakuma mebelibele kubuza ba le miphando ethi mandiyifike zayenza ntoni? Le oil nje bingaka le miphando yeke don't make sense of it. It's up to God. If you can still explain it, it's not done by God. But when zinto ezingena sense ukuze sazi intoba sikuye ngoku athi umbhali kwencwadi yezenzo sihleli yaye siyashukuka. Let us sit in God. God, the faith yet will determine our blessings. Masithandazeni bazalwane. Thixo wethu namandla. Seluthethile wena Nkosi.